chayaykamun. Rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik tawa punchaw tawa punchaw noviembre killa tawa punchaw noviembre killa kay horanchikpas 8:08 de la noche mama taytanchikpa sutinpi riki rimakuykullaykichik wawqillaykuna panichallaykuna imaynaraq kaynaraq kachkankichik kusisqachu llakisqachu imaynaraq chaynaqa riki ña kay programanchik ña programanchik chaykaramunña riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki chaynaqa willakuykunamanña riki pawarillasunchik puririllasunchik kay sachakuytaq riki chaykamun waka Brain Brain lawmanta kay Río Belilli nisqan lawpis may lawya chay mayucha kachkan chaypi riki tarirunku huk runata ismurichkaqtaña asnarichkaqtaña paysi riki 45 watayuq riki wawqillaykuna pallaykuna 45 watayuq más o menos nispa nichkanku payta tarirun riki challwaqkuna riki challwaq challwaqkunaqa mayun mayun miki purichkanku riki mayun mayun maskamuchkayki challwaschallan taki takirispa chay challwaq riki sutilla riki asnarimurqa asuykuspan riki musyaruspan willakun paymi kasqa la comunidad campesina de Siwincha sector Chalhuani pay riki NN pay riki Gordoneq sikanman kasqa kachkan piezas dentales postizon chaynillataq riki 5 kilómetro chay chaka hananpi kachkan chaymanta uranman 5 kilómetropis chay aya riki tarikullanman kasqa chaynaqa chinkachikuqkuna riki chinkachikuqkuna icha aylluykichik riki rikuriramunña aw mayu wischuramun chay nichkanku riki kay Chamaca nisqan lawpi riki kay yunka lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de Gello Marca distrito Chamaca chaypiña riki comisaría de Belire paykuna riki nimuchkankuña riki aw policiaman chayñataq riki comunidad riki willakun policiaman autoridadkunaman paykuna riki huqariykullanku hinaspa riki chay investigaciones de ley o diligencia ninku riki diligencia de ley nisqanta riki ruraykunankupaq mas rimari wawqillaykuna mamallay mama manachus ima churasqanchikchu kunan churaykusunchik ahí está kaqay riki wak mayupi riki challwaspaq challwaqkunapa tarisqan ayariki wawqillaykuna pallaykuna aunque mana kaypaq notakuchkanchu rikaws porque siempre pakanku riki fotokunapi prohibido prohibido mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki kay wawqillaykuna manachu qayna punchaw amawtakuna accidentakurus kay Parinacochaspi combipi chunka imas pasakurun kayqa asiypaq negligencia del chofer wawqillaykuna panillaykuna chay choferpis hina amawtallataqsi hina amawtalla riki apapakun amawta masinkunata allinmi riki chay yanapanakuyninku. Entonces tutapayta riki lluqsirqaku a las 4 de la mañana, hinaptinsi richkaptin ñanpi conejocha pawa tiyachkasqa. Atinsi carronta sayaykachispan mana sumaqta ni frenotapas freno manotapas churaspan apurawan riki pawaspan conejocha hapiypi. Hinaptinsi chay carroqa subidacha kasqa riki nada subidacha chay subidapi qipaman suchutian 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 hinaspas chay accidentakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna ninku riki lliw antes mana wañukuy karunchu solamente kirisqakamalla riki tarikurunku. Paykuna riki nin arí kay conejochatan hapimurqa chay conejocha hapisqanpim chay. Entonces negligencia pues wawqillaykuna pallaykuna. Rumita riki churanman karqa sichu freno manaña hapiptinqa o freno de manota riki churaykunman karqa riki apurawpi riki pawaspan frenota sayaykachispallañ pasarqa riki chay conejocha hapiq. Y waqtanpi kaqpas seguramente copiloto riki kan paypas mana yachanchu hina chay frenollatapas sarunmanmi kara riki hinaptinqa mana kay accidente kanmanchu karqa riki. Arí chay riki qayna punchaw horas achikyay pachata manachu accidente pasakurusqa. A 15 minutos de Cora Cora, 15 minutos challapi, o sea, cerca challapi, wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de Llaylani nisqan lawpi. ¿Qué tal chofer? ¿Qué tal chofer? Amawtaraqsa paypis kasqa hina amawtakuna riki Narinku chay chaypi chay institución educativa kachkan llaqtapi kay Pampamarca y Condor Qocha nisqanpi y chaypi riki yachasqanchik lunes ninpi claseta qallarinku kunanqa descanso médico riki lliwpaq y chay choferpaqñataq bueno mana wañukuy kanchu por lo tanto solamente reparación civil hampichinqa riki mana ni SOATpas atendenqachu kaytaqa. Chofermi huchayuq nispan mana atendenqachu chay gasto riki gasto kachkan choferpaq chay conejocha hapikachas pawakachas hapikachasqanpi chay pasakurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mar rimari mar rimari chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chisi chisi chaqaya riki kay ruta E chay ruta E ta hatikacharusqaku balawan wawqillaykuna pallaykuna runantinta. Chayna pasakuchkan Limapi wawqillaykuna maypi chay Chorrillos lawpi pasajerontinta mana vaciullatachu. Entonces kay suwakunaqa manam ni pasajerotapas respetanchu. Total wawqillaykuna pallaykuna total kay Lima chisiqa riki ña vísperas paropaq riki chaqay pasajerontinta balearusqaku. Bueno, arí chayna riki. Arí chayna riki wawqillaykuna pallaykuna Limaqa llakiy vida kakullachkan. Incluso chay tayta chay meme ruraq Carlín purichkan kay violinistaqa llapa ministrontin llapa policiantin waqtanpiñataq wañusqa llapa cementerio waqtanpiñataq pay kusisqa purichkan. Allinchatam chaytapas tupachin tayta Carlín. Y chayna wawqillaykuna pallaykuna y kay extorsionmanta rimasqaqa extorsión wawqillaykuna pallaykuna mirakurun ninku. Mirakurun kay Limapi. Qayna watamantaqa masi kunan wata. Claro, pues leykuna favorecekun paykunata. Hinaspapas qullqita tariyta yacharunku rikaw. Gracias al Congreso chayta nichkansi kay violinista, ojalá, ojalá. Namanmi tribunalmanmi mandaykusunchik chaypi chay leyta ama funcionananpaq chay ruraykusunchik documentota nispa rikaw quejakuyta munachkan, pero Si paypas chay putaqtaq kachkanqa, chay leykuna aprobachiqtaq kachkanqa. Es kayna runakuna Congresopi kan hinaspaqa kay violinistapas leykunata aprobarqa. Chaqaya chay leykuna aprobananpaq hasta 200 miltaraq cobrakusqa, chaqay kachkan testimoniokuna. Hasta 2 millones kunanqa astawan presidente kaspaqa firmachkan chay concesión, chay wakiq documentokunata qullqipaq. Y kunan rimay kachkan mana observacionmi chayta tribunalmanmi mandasunchik nispañataq rimakachachkan. Ari kayna runakuna wawqillaykuna pallaykuna gobernawanchik mana chullalla rimaq, mana yuyaymanaq. Aw, paykunaqa qunqarunkuñam niq hina chik wawqillaykuna pallaykuna, qunqaruniñam niq hina. Aw, hukta huktaña, aw, ratunmanqa huktaña, paqarinnintinman huktaña, huktaña rimanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi nichkanqa qayna watamantaqa kunan watas astawan chay 18% más. Y kay tayta violinistawan ya achkaña wañukun wawqillaykuna pallaykuna. Achka suña wañukun. 2100 homicidios. Chaynata nin hina kay tayta violinistapa ministrullan, ministro interior Vicente Tiburcio. Payriki nin tupachisun qayna watawan natian kunan wata más kachkan. Más wañuy. 2118 nispa nichkan. Y wakiqa mama Boluartepa gobiernonpi. Claro, pues, pero kay gobiernopipas ña achkaña wañukun wawqillaykuna pallaykuna chaymi riki kunan Limapi ruraykullanku riki chay paro de transportista nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Limapi kunan kaykullan riki paro de transportista. Y chaypi riki paykuna riki siempre chay piquete ninkuchu o chay grupo grupo riki como son transportistas aslla kanku. Sapa zonapi organizakusqaku riki chunka iskay chunka hinalla. Kaqay hukpi riki kaypi organizakusqaku. A ver kay videota churaykusunchik, anki ña churasqaña kachkan. Pero igual kaypi kaqaya. Kaypi grupo transportista riki letrerochankuta rurachaykusqaku machu banderata chaywan lluqsinankupi hinatin policía achkallaña chayarun hinaspan chay banderachankuta quitaron kay machu machu banderaram kasqapas. Qhawaykusunchik. Retirar, miren, es un grupo de transportistas que ha venido a protestar porque la criminalidad es total. Y fíjense lo que va a hacer la policía. Fíjense. Dice que van a retirar la policía. Miren, para eso tienes a la policía. Para eso. Miren, parece de verdad un campo de guerra. ¿Qué tal nivel de despliegue policial? Bravo. Eso. Voy por acá. Mira. Bueno, está prohibido pisar la bandera, pero asesinar a los peruanos sí está permitido. Miren. Vamos, compartan, gente. Compartan, gente. ¿Eh? Van a retirar la bandera del Perú. Y el despliegue policial realmente es alarmante, es impresionante. En contra de 10 o de 15 transportistas que han venido a mostrar su voz de protesta porque los están aniquilando en el Callao. Fíjense. Y tienes una treintena de policías. La verdad es que, ¿cómo no vas a protestar en contra de esto? Vamos, compartan, gente, que esto es Perú. Esto es la dictadura. Esto es la dictadura. Perú es un país donde te aniquilan 5 personas cada día. Y en los lugares de mayor peligrosidad no está la policía, pero sí para retirar esto, porque lo que interesa al gobierno no es la inseguridad. Lo que interesa al gobierno es que nadie se manifieste, evitar la foto. Pero no saben que esto va a replicar por mil. Esto va a llegar sobre todo a los organismos internacionales. Consideramos que es un total atropello a un derecho que es legítimo, el derecho a la protesta. Van a retirar, miren, es un grupo de transportistas que ha venido a protestar porque la criminalidad es total. Y fíjense lo que va a hacer la policía. Protestanku tin transportistakuna chaykunan protestaqpacha banderachan kitarapun. Kayna protestaqkunata banderachankuta kitanantaqa chay suwallatapas chay extorsionadokunatapas hapimuchkanmanku, aw. Chay allinpas kanman. Kunanqa mana, pero allintataqma paraykusqaku. Carronkuta riki chakapaykunku, apagón de motores niqta ruwaykusqaku riki, aw. Chaytan uyariykusunchik apagón de motores nisqanta ruwaykuspanku riki carronkuta lliw chakaykasqaku chay hatun ñankunaman hinaspanku riki dejarunku riki, aw, carronkuta motorninta apagaykuspa. Chay congestión vehicular nisqanta riki ruran riki, aw, chaynata riki paykuna kunan punchaw ruraykusqaku. Información de último minuto. En estos momentos, las empresas 23A, la línea Santa Catalina, que hace unas horas han perdido la vida uno de sus conductores, y la línea 73 han tomado en estos momentos la vía de Los Héroes en San Juan de Miraflores, sobre el puente Atocongo. De esta forma, ellos hoy día protestan contra la inseguridad ciudadana. Han tomado la vía, han apagado sus motores. De esta forma, hoy en este día de paro, las dos empresas, Santa Catalina, la línea 23 y la empresa de transportes también conocida aquí como Letupsa 73, a la altura del puente Atocongo en San Juan de Miraflores. Han parado sus motores de esta forma y así protestan hoy día en este lunes 6 de octubre, día de paro. Información en vivo desde San Juan de Miraflores, La Voz de la Noticia, La Prensa TV. Chaynata ruraykullasqaku awqillaykuna pallaykuna kay carrochakuna riki sayakuykun, aw. Y chay particularkunapas munay mana munay sayanqa riki, aw. Y chaynata apagón de motor nisqanta ruraykunku, chayna protestaytaña yacharunku transportistakuna. Porque montonachakuykus huñunachakuykuspa purinqaku, hinaptinqa riki astawanña wawqillaykuna pallaykuna kay policiakuna riki mana dejanqachu riki, aw. Abancay chay congresoman atipakunku riki montonakuruspa riki, aw. Chaytaqa riki harkaramunqam. Carrontin riyta munanku hinaptinpas carrotapas harkaramun riki, aw. Riki kunanqa ñankunataña chaypi wakpi lawkunapiña chay carronkuta chakaykarisqaku wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, allinta kunan ruraykullanku, pero mana llapachan transportistachu. Manaya llapachankuchu. Llapachanku kanman, mayna allinraq kanman rikaw. Y kaypipas kaqaya willakuy, a ver. Este CPN, a ver, CPN. Artistas, nos encontramos en el paradero La Primera de Pro, entre Los Olivos y San Martín de Porres, en la Panamericana Norte exactamente, y lo que se puede apreciar es la ausencia de buses de transporte público. La situación es muy compleja a esta hora de la mañana porque decenas de personas están esperando su bus de transporte para poder ir a sus centros de trabajo, estudios, entre otros destinos. Como se puede ver a esta hora del día, son decenas de personas que están esperando los buses de transporte público en medio, pues, de este estado de emergencia y paro de transportistas convocado hoy debido a la ola de extorsiones en contra de dicho sector. Los buses de transporte público Custer están pasando de forma esporádica y es por ese motivo que las personas, al momento que ven estos buses, estas Custer, es que se aglomeran para poder ingresar a estas unidades. Kaynata riki Limapi kunan ruraykullanku, mana llumpayllatachu, pero igual tumpata sasachakuyman churaykullasqaku Limata riki kunan punchaw kay transportistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari, más rimari. kay protestamanta nichkanchik, ya, protesta. Protesta kananta mama Boluarte mana munaqchu. Aw, payqa maqtachata protesta kaptinqa policiankuna igual kay kunan kay violinistapas rikaw. Protestataqa mana munachkankuchu rikaw. Ari, pay qallaykuptin achkalla achka runa riki más de 50,000 protestaman lluqsirqa, pero igual tutañataq tutañataq riki llapa runakunata baleakuypi hapikuypi kasqaku rikaw, chaymantam sucedachkachkan wañuy karurqa y chay wañuykuna kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanchik kay gobierno manam kay delincuenciata susigachiyta munanchu. Manam llaqtanchikta hawkayachiyta munanchu. Paykuna único imata nin harkakun protesta kananta nada más. Ama protesta kachunchu, nada más chayllata paykuna harkakun. Kaqaya incluso wawqillaykuna pallaykuna presupuestota yapaykunku más de 3 millones para protestas. Kay bancada Somos Perú, chayman pertenecen kay actual violinista José Jerí, presidente del Congreso y de Perú. Pay congresista kaspan, porque pay congresistami que manami huk runachu, manami akllasqanchikchu. Congresomi churayku. Congresista kaspan autorizarqa chay qullqita chay protestakunapaq. Pay autorizarqa. Pay votarqa favor, kay presupuestoyki kaqaya nispa. En vez de chay presupuestota, kay pensión 65, materno infantil, juntos y programas social kachkan riku wawqillaykuna pallaykuna, chayman yapananta, no, primero protesta susigachiymi. Ama protesta kachunchu, o sea, mana protesta kaptinchum kay delincuencia mana kanqa, manami chaynachu wawqillaykuna, porque kaqyaq tikrampa, tikrampa. Gobierno, tanto Boluarte, tanto kay Jerí, único objetivo protestakuna susigachiy, protestakuna amachay. Pero chay protestaqa riki manam yanqachu riki lluqsichkan llapa runakunampas chay transportistakuna y chaynataq hamuchkanña jueves punchawta mincha mercadokuna. Manamiki yanqachu paykunaq protestachkanku, sino wañuchichkanku paykunata sapa punchaw. Iskay kimsa choferkuna wañukuchkan choferllamanta rimaspa. Chaymi kunan paykuna parota ruwachkanku. Gobierno kay delincuenciamanta protegewayku nispa, pero gobierno imanintaq ama protestaychu. Protestanki, protestaqtaqa chaqay qhawachkanchik banderachan kitarapun, mana protestanankuta dejanchu. Hinaptinqa chay protesta mana kaptinchu kay delincuencia susigarunqa manamiki, kaywanqa imatam niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna? Asaltasunki, asaltachikuy. Extorsionasunki, huknin huknin cobrasunki, pagaway, pagaway, pagay nispam nin. Pues chaynatam nirqa mama Boluartepa ministronkuna, incluso congresopas. Pagaychik hinallaya nispa rikaw, hasta policiakunapas. Sichum chay asaltasunki hinaptinqa mana pagayta munaspaq ñuqaykumantaqa ya pagawayku ñuqayku cuidasaykiku. Chaynata nin policiakunapas. Chay rimay kachkarqa wakiq wakiq chay transportistakunaqa mejor policiataña contratasunchik chaynaqa policiakuna kay asaltantekunamanta kay extorsionadorkunamanta cuidawananchik mejor chaytaq huk pagollataraq qusunchik mana riki kay extorsionadorkunam hinachu riki iskay kimsaman rikaw sapa punchawraq. Chaynatañas pinsachkanku, pero mana allinchu wawqillaykuna pallaykuna policiaqa riki ñuqanchik paganchik qullqinchikwan impuestonchikwan tantata rantispa arroz vidriosta rantispa Chay qullqitam paganku riki lliw funcionariokunaman, policía, amauta, doctor, hasta ministro, hasta presidente de la República. Entonces, ñamiki pagachkanchikña, mana ñamiki paykunawan más paga, más pagayaq kanmanñachu, pero kaywanqa paykuna nichkan, ah, policiakuna ima nispa, pagawachunkuya, ñuqa cuidamunaypaq. Ah, pim transportista pagaqman, ahí está, policía, cada carro. Aunque kay gobierno nichkan manam kachu ruwarunchikñam huk equipo especial contra la extorsión. Ah, imatay chay equipo especial contra la extorsión pues ruranqa. Ah, imaynama kaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kawsasunqa chaymiki organizakuna riki a nivel llaqta ukupi kay chakranchikkunapi riki chay rondas campesinas, rondas urbanas, pero Limaqa mana munanchu chay organizakuyta. Seguridad ciudadana nispa riki, seguridad ciudadana, pero chayqa serenazgomiki. Comité de Seguridad Ciudadana, comité formarunku, pero yanqa sutilla chay comiteqa, serenazgolla chaypi llamkachan. Llaqtanchikkunapi, kayna barriokunapi, huklawkunapiqa organizaykunku, pero no es igual, pues wawqillaykuna pallaykuna. Limapiqa mana ancha kanchu, huk iskaychapiqa kan, pero mana mayor parte kanchu. Kay llaqtanchikkunapi riki, siempre llaqtakuna llumpay sachakuyta qhawaykuspaqa mana kay llaqtapichu, kay hatun llaqtapichu, pero chakranchikkunapi organizakuykuspa suwakunata qatikachaykunku, llumpay miraykuptin organizakuykuspa rikaw. Kay Huamangapipas ari Frente Defensa tanqachkarqam ronda urbana niqta callen callen purispa, pero manam chay amachachkanchu kay sachakuykunata. Limaqa manam organizakuyta munanchu, hawkam suwachikunku, hawkam asaltachikunku, sapa punchaw choferkuna wañukuchkan. Y organizakuspam kaytaqa vencina riki wawqillaykuna pallaykuna, tanto gobiernota, tanto chay mana allinkunata. Imaynama policiamanpas pagankiraq, ña pagachkaptiki, o sea, extrachataraq paganki cuidasunaykipaq. Ñataq pagachkanchik, ñachkaptinpas huktapas pagankiraq, o sea, policía qullqichay utaq chay delincuente qullqichay kunan tiempo riki wawqillaykuna pallaykuna. Kayna sasachakuykunatam qhawachkanchik kay tiempokunapi. Haykapikamaya, haykapikamaya wawqillaykuna pallaykuna. Ojalaya riki, ojalaya kaykuna tukunmanña. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay wiraquchakunamanta ya tukusunchikña rimayta porque huk willakuykuna kachkan rikaw. Kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna funcionariokunata chaqayan 7 wata uchku wasipi tiyanankupaq tawa funcionariokunata, funcionario de la Municipalidad Provincial de Huamanga, corrupto kasqankurayku condenaykunku wawqillaykuna pallaykuna, chaypi Fiscalía Anticorrupción paykuna riki chaqay pena efectiva nisqanta ruraykullan. A través del segundo despacho de Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho, chaytataq dirigichkarqa tayta fiscal provincial Jorge Rafael Nicolás Quispe. Payriki juezta riki niykurqa juez kayna no, huchayuqtam kay corruptotam tariruniku kay wiraquchakunata nispa. Hinaptin riki chay funcionariokunata kunan sentenciaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Tawa funcionariokuna de la Municipalidad Provincial Huamanga. Pikuna, Carlos Arone Díaz, ex jefe de Unidad de Abastecimiento. Víctor Urbano Vázquez, ex responsable de almacén. Luis Armando Medina Guevara y Miguel Luis Aspor Salcedo, supervisor y residente de obras. Paykuna wawqillaykuna paykuna qullqita wayqakurusqaku. Corruptokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Proyectota riki rurasqaku. Proyectos productivos, kayna sutiyuqta, mejoramiento de capacidades productivas de crianza de gallinas, doble propósito, en la Asociación de Familias Internas por Violencia Política Juan Velasco Alvarado, sector 1. Chay wallpa qusqankupis wawqillaykuna pallaykuna suwakurunku 18,000 soles nisqanta. Chaynata wayqakurunku. Kayqa ari ña condenasqaña riki mana kay kay gestionpichu, sino pasa gestionpi, kay 2018 watapi chaypiqa kachkarqa kay tayta Hugo Aedo Mendoza riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaypi riki chay proveedora kasqa Eddie Amelia Chávez Pino. Pay riki chay 18,000 solesta pagaykachikuspan rikaw mana chay especificaciones técnicas nisqanniyuqta. Porque kaypi nichkan gallinas. Seguramente mana gallinatachu entregaron, sino pollitos. ¿Aw? Pollitos. Chaynata a veces ruranku rikaw. Porque especificaciones técnicas nisqanqa riki imaynam hayka punchawniyuq, hayka killayuq, hayka pesaqniyuqtaq chay uywacha rinan chay runakunapa makinman. Manamiki igualchu precion chiwchicha, malta chiwchicha, chayñataq riki ña mallquchaña, mallquchaña, mallqu wallpachaña y wachaq wallpa, runtuq wallpa, manam precion igualchu cada uno huk precioyuqkama riki wawqillaykuwan pallaykuna chaytaqa yachanchikmi lliwpas. Entonces chaypi riki paykunaqa suwachakususqaku wawqillaykuwan pallaykuna. Mana chay especificaciones técnicas de tamaño, peso, edad, vacunas y wakiqkunapas kachkan chaykunata mana respetasqakuchu. ¿Ah? Hinaspapas chay wallpachata mana timpunpichu entregasqaku, sino pasasqakunapiña. Y chaypi ni penalidadtapas ni cobrasqachu. ¿Ah? Así que gato por liebre ninku rikaw. Entonces chaypi chay mana allin ruwasqankumanta ahí está el residente de obras, ¿no? Ah, residente de obras, ahí está proveedora Eddie Amelia Chávez Pino. Paykunata riqsinanchik. Futuros funcionarios, futuros alcaldes ama paykunawan riki chay cómplice yapatawan kanaykichikpaq. Mana yapa riki chayna gestionnikichikta malogrananpaq. Entonces paykunata riki ña niykurunña riki pena privativa el pena privativa de libertad efectiva. O sea, seguro y seguro uchku wasipi tiyananpaq. ¿Ah? Chayñataq inhabilitación. ¿Ah? Chayñataq nichkantaq 390 días de multa, pago solidario de 58,000 soles de reparación civil. Chaytawan pagananku mas chataraq chay suwachakusqankumantaqa 18,000llata suwachakurqaku 58,000ta pagananku. ¿Qué tal funcionarios wawqillaykuna pallaykuna? Sasam chay proyectokunapi llamk'apakuypas qamkuna facillam nichkankichu. Ah, lliw papelniykikuna lliw sumaq chay especificación técnica nisqankuna cumplinayki, manachu cumplinki? Hasta chulla papelmanta chulla lapiceromantapas uchku wasiman ripuchakuwaqmi kay Estado qullqinkunaqa cosasninkunaqa sasa wawqillaykuna sasa. Ma rimari chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna huk rimaychaman yaykusunchik. Y kay riki lliwpaq wawqillaykuna pallaykuna lliwpaq qampas ñuqapas warmakunapas kunansi llumpa llumpayta miraron imanin chay salud mental nisqan, especialmente derrame cerebral. Chay derrame cerebral qurusunki hinaptinqa chaymanta recuperakuyqa sasa wawqillaykuna, o bien wañukunqa o bien quedarunqa vegetal o bien recuperakuruspapas yaqa uña warmaman kutikuykunqa, o mana uyarikuq o mana qawakuq o mana purikuq, depende gravedad de derrame cerebral wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaysi mirakurun kay derrame cerebral se huk machukunallata. Chayna nin kay estudiokuna. Puntatas huk machukunallata, 60 chay pensión 65 kunallata, 65, 70, 80, incluso 70, 75 manta hanayllaman wawqillaykuna pallaykuna huk chay derrame cerebral. Warmakunataqa mana hukchu porque warmaraq kasqanrayku, jovenraq, separaq, kallpanpiraq kasqanrayku, machu payachakunataqa imaynanpi qunpa, a veces qarikaw quizás mana allin alimentasqa, imaynapas riki wiñarqa, machuyayninpiña riki chay unquy hapiq. Derrame cerebral chaymi wakiq machuchakunaqa riki sunsuy sunsuyllaña riki paqway paqwaychaylla quedanku riki jovenkunalla riki 70, 80 chayna watayuqkunalla. Porque normal runap kawsakunanqa hasta 120 años wawqillaykuna pallaykuna, pero mana lliwchaqa chaymanqa chayanchikchu riki astawan kunankunaqa. Pero kunanqa ima nichkantaq kay estudios de salud mental chay nichkan crisis de salud mental mundial kayqa a nivel mundial wawqillaykuna mana pallaykuna mana kay Perú-llapichu mana kay Ayacuchollapichu sino a nivel mundial. Kunansi llapa chay runakunata hapichkan desde los 18 años hasta los 45. Kunanqa 18 años niyuqtapas derrame cerebral qunñas wawqillaykuna pallaykuna. Jovenchatapas, warmallatapas, porque 18 años warmachalla wawqillaykuna pallaykuna. Ah, jovenchallaraqmiki. Manam chayqa riki llapa celulachankuna, llapa imachankuna riki joven, jovenchalla, pero kay unquy, unquy nisunchik, aunque wakin ninqaku mana unquy nispa riki kay derrame cerebral chaysi llumpayta mirakuchkan, chaysi cuidakunanchik wawqillaykuna pallaykuna, cuidakunanchik, chaynata nichkan kay estudios wawqillaykuna pallaykuna chay cientificokuna a nivel mundial kaytaqa qawachiwachkanchik. Kaypi kaq niykaramuk titulunpi se están disparando derrames cerebrales en todo el mundo. Alarmante, así que qampas warmapas 18 años watanmanta hanaymanqa cuidakunaykiña lliwpas cuidakunanchik kaqaya Centro para el Control y Prevención de Enfermedades CDC de Estados Unidos. Paykunamiki chay CDC nisqan Estados Unidospiqa munaychakun kay unquytaqa vacunakunatapas hampikunatapas imatapas. Paykunapas nichkan ari estudiota ruwaykunchikmi ña publicasqaña kachkan kay revista The Lancet Neurology nisqan. Y chaypi nichkan kunanqa chay derrame cerebral nisqan hapichkan warmakunata, jovenchakunata manaña machu payllatañachu. Puntataqa 60 watanmanta hanaymansi. 60, 70 chay watanman huk chaqay nichkani. Chaymantaqa kay problemakuna, kay sasachakuykuna rikurimusqanman hina 45manta hanaymanña. Tayaq 40mantaña. Según estudios. Chaymanta kunanqa desde los 18 años, 18 watachanmanta, ya DNI azulta hurquchkanki, aunque kunanqa manan DNI azul kanñachu, kunanqa electrónicollaña. Entonces, hurquchkanki ya cuidakuchkanaykiña kay derrame cerebral husunaykimanta, porque chay hurusunki, chaymanta lluqsiruyqa problemayuqñam. Manañam igualchañachu lluqsinki. Entonces, cuidakunanchik nichkan wawqillaykuna, pero kay llakiyta riki haywamuwachkanchik. Kayqa ñuqanchikpi penden, mana kayqa pandemiachu, mana chaychu. Chay pandemiaqa chay pandemia chaykunaqa sapaqmiki wawqillaykuna panaykuna. Unquyriki kaypiñas, wakpiñas, paysi, waksi nispa ninakuy chay pandemiaqa rikaw. Pero kay asuntoqa cada unopi cuidakunanchik. ¿Ah? Cuidakunanchik nichkan wawqillaykuna pallaykuna, cada unopi. Sichum qam allinta kawsakuchkanki, allinta mikuchkanki, bueno, mana chay hapisunkichu. Qam problemallapi warma kaspaykipas estudiopi, estrés, chay comidas chatarras, no sé, imakunañach, vidayki peligrachkanman. Kayqa cada unopiña wawqillaykuna payku cuidakuyninchik, kayqa mana derrame cerebralllamantachu cuidakunanchikqa, sino huk unquykunamantapas, imamantapas wawqillaykuna pallaykuna kaqay qayninpallapas, kay Huamangapi altomanta, chay rumi wichiykamun chay cornisan nisqan rikaw. chayqa mana tejayo chayqa riki ana kayna parapa wayrapa intipa hawanan rikaw chay cornisa nisqan chay adornuchan chay iglesiapa adornuchan rikaw chay muhurayaqchan chay wichiykuspan hapirun ayta hukta wañurachin wakinñataq discapacidad. O sea kachkanku costilla paki, uma paki, chay warmachapas wawqillaykuna pallaykuna umachansi pakirun. Chay warmachapas sanuyaytaq sanuyachkanñas, pero manañas normalñachu kanqa. Watachayuqllata chay umachanpi hapirun, mamantapas chiki uman umanpi hapirurqa, mamanqa wañukun rikaw. Y warmachatapas umachanpi hapirun, ñas operarunkuña, ñas recuperakuchkanña, pero nichkanku manaña igualñachu kanqa. O bien huk lawnin waqtan mana funcionanqachu, funcionaspapas funcionanqa apenas, o bien mana rimaq kanqa, utaqmi mana hawakuq kanqa, utaqmi mana uyarikuq kanqa, utaqmi sonso warmacha kanqa. O sea, mayqinpas, o llapanpas o mayqinpas, chaynata nichkan especialistas. A ver, pero chayqa riki, maman riki hamusqa trámite ruwaqlla, incluso warmacha riki unqusqa chay hampichinanpaq trámite kaspan llantuchapi tiyachaykurqa riki, chay llantuchapi tiyachaykuqta riki wichiykamus hapirun. Entonces chaykunamantapas cuidakunanchikya kay accidentes nin chaykunamantapas cuidakunanchikya. Qaqay amawtakunapas qayna punchaw chaqaya carron chofer conejo qatikachasqanpi carron wichikuykun ya otro accidente. Entonces kaykunaqa ya cada unopi cuidakuyninchik wawqillaykuna kayqa mana chay pandemia hinachu chay peste unquyqa huk clasitanmi chayqa. Kaypiñas wakpiñas kaytañas waktañas paysi waksi nispa ninakuymiki chayqa rikaw. Amaña tupaytapas munankiñachu paysi unquchkan ama hapiyllapas hapiykun ama asuyllapas asuykunkichu nisparaq rikaw. Pero kay derrame cerebralqa manam contagiosochu riki, sino cada uno imayna haykayna yachasqanchikmi hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay nichkan desde 2013 chay watamantas más miraramun. Chaymanta puntamanqa mayores de 65 añosllas unquq chay unquywan. Machuyasqankuman hinaña riki mana allin mikusqapas imaynapas haykaynapas yacharqaku riki joven kayan sipas kayninkupi derrame huk riki aw. Chaymantaqa chaqay 45manta hanaymanña. Desde 2013 7% aumentakurun. Desde 2021 kunan hasta 2025 12% aumentakurun. O sea, sapa pachakmanta 12ta hapichkan chay unquy. Eso es tremendo. Nisunchik sapa pachakmanta 12ta hapin unquy, hinaptinqa waranqamanta haykataq 120. Perupi kachkanchik aw más de 30 millones. Entonces, si, a ver, haykataq kanman. 1000 a 3600. Claro, pues, ¿no? 3.600.000 peruanos en riesgo de derrame cerebral, o bien hapirachikunkuña, o bien hapinayachikuchkanña, o bien paqarin mincha hapinqa, nichkan kay informe wawqillaykuna pallaykuna. Es un llumpay achkaso rikaw. Imakunaya chay afectamuchkanpas kay vacunakunapas quizaya culpablepas, chay vacuna COVID tiene efectos secundarios nimuchkankutaqmiki, pero mana chaychu riki wawqillaykuna, sino según kay estudio imakunan chay factores de riesgo kaykunata yachananchik, factores de riesgo imam chay hipertensión, chay hipertensionniyuq kaspaykiqa cuidakunayki. Presión arterial elevada, chayniyuq kaspapas cuidakunayki porque cualquier momento qusunkiman accidente cerebrovascular. Chaynata nin chay revista The Lancet Neurology nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq sichum qam chay tabaco nisqanta riki kachuchkankipas, o fumachkankipas chay cigarrota o alcoholtapas llumpayta upyachkankipas utaq diabetesniyuqpas kanki, cuidakunayki kay derrame cerebralmanta. ¿Ah? Sichum mana ancha deporte ruwaq kachkanki, siempre deporteta ruwana riki, siempre participana riki, ruyru qatikachayllapipas, allinmi llaqtanchikkuna riki organizanku ruyru qatikachaykunata, ligas provinciales, distritales, comunales chaykunata riki. Entonces allin chaykuna riki, pero qam rinki qhawaylla qhawakuq, pero allin sa puriypas, ay chakra runaqa purichkanchik, mana chakra runataqa ancha hapinchu kay derrame cerebralqa, porque chakra runaqa riki, llantapas llantana kachkan, chakrapas qhawamuna kachkan, qurana kachkan, llamkana, uff, ciudadpi kaqta kay fácil hapin. Chayñataq nichkan riki, chay mana ancha purikuqkuna chayta hapin, poca actividad física, chaynataq dieta poco saludable, chayqa lliwmi chakra runapas o estudiantekuna riki, estudiantekuna hawanpi ukunpi yakuchata upyaykuspa pawachkanku estudio y trabajaqkunapas igual trabajo y tardearusqani, mana ancha mikusqa estudiachkanku, mana ancha saksasqa trabajachkanku, chayqa chakrapipas, Entonces, chayna ruwaqkunaqa cuidakunanchik wawqillaykuna panaykuna. Porque nichkan dieta poco saludable, mana chayllachu. Chakrapiqa mikuchachkanchikraqmi riki mutichata, kamchachata, pusan supachakunatapas, pero kay ciudadpiqa arroz fideosllaña, mana chayllachu, sino sapa punchaw chay ima ninkun comida chatarra, comida chatarrallawanña chaykunas kay unqunman kay derrame cerebral nisqan, aunque mana chay unquy sino chay qurunman nisun riki, qurunman chay derrame cerebral. Entonces chaysi riki mana allin, chaynallataq llumpa gordocha kachkanqa, gordocha kachkanki, qurusunkiman derrame cerebral. Hipertensionniyuq kachkanki, qurusunkiman. Baja actividad física, mala dieta, mana allintachu mikuchkanki, igual wawqillaykuna panaykuna. Entonces chaymantas chay cuidakunanchik, pero mana chayllachu, este estudio está un poco complicado, wawqillaykuna panaykuna. 30% de derrame cerebral, dice, factor exterior y interior. Ima ninantaq chayqa? Ñuqaq kay estudiopiqa, kay últimocha rimasqaypiqa mana creenichu, porque pero chaynata nin kay investigación, rika, imaynanpi, porque nichkan kay kunan tiempo kay climapas quwasuwansi kay derrame cerebralta. Kay cambio climático nisqan chaqa nichkan kaypi, kay estudiopi, kay cambio climáticopas yanapanmi chay derrame cerebral qusunaykipaq. Pero chay wakiqkuna riki, wakiqkuna riki, chay chiki jovenkunalla chay derrame cerebralwan wañukuchkanku wakiqninqa, wakiqninqa paqway mana valeqkuna rikurichkanku riki. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chaynatam kay estudio nin, hasta kay factor climático, kay famoso cambio climático, chaywanpas derrame cerebralqa quwaswansi. Así que cuidakunallanchik wawqillay, cuidakunallanchik. Ma rimari, ma rimari, kayta riki masta explicaykuyta munaswan, pero ya huk punchawkuna chayna explicanakuchkasunchik kayna huk unquykunamanta riki. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna, kay yunkapi riki kay choferta riki wañurachisqaku. Ari karqa riki kay narika kay yunkapi operativo antidrogas nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay operativo antidrogas nisqanpi kay intervención kay policiakuna ruwarqaku, chaysi riki huk carropi runakuna chay policiakuna sayachiptin mana sayayta munasqachu. Hinaspan riki ayqisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Tense chayna ayqichkanku hinaptin policiakunachu chay chay riqmasinchu chay carropi riqmasinchu imaynaya chay bala riki suenan riki policiakunapas qhipanta qatin hinaptinsi uyarinku riki chay zonapi kaqkuna bala suenasqa. Hinaptin carroqa sayarun waklawpi riki chay bala suenarutin carro sayarun. Tinsi chay carromanta huk runa pawaramun maletinta mochilanta hapikuykuspa hinaspa chakra ukuta urayman luychu hina siqakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Y chayñata riki policía asuykun hinaptin chay choferqa baleasqaña kachkasqa. Chaysi riki aw policiakuna riki emergencia riki ahí mismo apanku centro de saludman chaymanta riki kay Pichariman, Picharimanta kay Huamangaman tawa punchawninmanta wañukun wawqillaykuna pallaykuna chay operativo policial nisqan chaysi ayllukuna riki tumpachkan chay policiakuna mana allin chay operativo ruwasqankupim kayqa pasakun. Policiakunaman tumpachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kaypi mana aclarachkanchikchu policiakunachu balearqa hinaspa haperachiraku icha chay riqmasinchu balearuspan escapakurqa, no creo, no creo, porque si ayqichichkanña hinachkaptinqa. ¿No? Porque ña riki ayqichichkaraña karuchataña richkarqa hinachkaptin riki chay bala tuqyarun, balakuna tuqyasqa nin riki según kay willakuyman hina y chaymantaqa carro sayarusqa riki, ¿no? Mana compañaqninqa baleanmanchu ka policiakunacha balea imarurqa riki, qunqayta riki balearqa carrota riki manchachispa sayachinanpaq. Hinaptin riki hapirun kay bala riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay pasakurun riki kay puesto de control policial Cielo Punco nisqanpi kay kachkan riki kay Chirumpiari wa Quillabamba lawpi chay antidrogas chay kayta ruran riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki ña chay investigacionpiña kachkanku wawqillaykuna y ayllukunapas quejakuchkantaq riki ayllukunapas quejakuchkan porque esa es mala intervención policial chaymi karun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chaynallataq kay mama Betsy Chávez yachasqaykichik hina riki chinkarun riki chaymanta nichkanku manam embajada Mexicomanmi yaykurun chaypiñam chay asilakuchkan nispa riki. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno México riki pakiykaramun chay relaciones bilaterales nisqanta. Hinaspanmi niykurun kay gobierno tayta Violín imanispan chay mama embajadora mexicana ripuchakuchun ripuchakuchun urgente nispa wawqillaykuna pallaykuna. Kay maman Keikota chay fujimoristakunata riki kasuspan chaynata niykun wawqillaykuna pallaykuna. Porque ña kayqa a nivel internacional incluso ña publicasqaña kachkan de que kay mama Betsy Chávez tarikuchkan kay Embajada México nisqanpi. Chaysi kay Embajada México riki nimun Perú yanqachi piñakunki. Normalmiki chayqa chayqa riki kachkan chay leyes internacionalespim. Entonces chayllatami cumplichkanchikqa pipas maypas proteger niptinqa yanapanakuykunam hinataq qamkunaqa chay venganzawanña pawamuchkankichik nispa rimarin wawqillaykuna pallaykuna desde Secretaría de Relaciones Exteriores de Gobierno México wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu. Poder Judicial imanintaq kunan punchaw, porque qayna punchaw chayqa pasakurura rikaw. Kunan punchaw imanintaq manam necesariochu kay reo de contumaz nisqan declaray nispa mana chayta ruwanchu. Entonces manachus interveninqachu. Pero nichkanña rimay posiblemente kay gobierno peruano violinista llapa policiankunawan fuerza fuerza yaykunqa kay embajada Mexicoman hinaspa aysachimunqaku nispa incluso kay Ecuadorpi chayna pasakusqanta publicamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay Marta Moyano Fujimorista nato imanintaq Mexicoqa arrepentikunqam imapaqtaq asilaykun kay mama Betsy Chavista. Paykunatam nananqa nispa, manam paykunataq nananqachu, nananqaqa peruano masinchikkunatam, pero kay Fujimorismo, Marta Chávez, mama Keiko manam interesanchu chay nisqankupina, chay puntata manachu rimay karqa chay hina paykuna kastalla Aunque este imanirqa aunque waranqantin chunka waranqantin pachaknintin runa sufritinpas runa perjudicakuptinpas manam interesawanchikchu. Lo único que nos interesa es ñuqanchikpa gobiernonchik respetachikunanchik niq wawqillaykuna palaykuna chaytam kunan nichkan rikaw. Kunan nichkan ima nispam México se va a arrepentir a nivel mundial. Imanintaq este es el colmo wawqillaykuna palaykuna. Kay mama Marta Moyano imatay piensan aw imatay piensan si encuestadorakunapiqa nichkanta hina kikinkupa encuestadoranpi más odiado o más este mana allin qhawasqa kachkan Keiko qhipanta Rafael López Aliaga y wakiqkuna rikaw chay lista kachkanña chay encuestakuna pero imanintaq 99.99% kay mama Keikowan kachkan votanqa kay 99.99% Keikopa favorninpi. Así que Mexicotaqa waqachisunmi. Si ganarunchikña chay desayuno mundial de desayunos pan con chicharrón hinatinqa Méxicollataqa riki sirichaykachisunmi nispa rimarin. ¿Qué tal wawqillaykuna? Kaypaq chiki preparachkanku kay hamuq eleccionpaq. Faltachkan riki aschallaña riki lliw kay poderes del Estado nisqan dueñakuykunankupaq. Y chayta dueñoykuspaqa paykuna riki chay fraude nisqanta ruwanqaku. Fraude chaypaqmiki ña publicarachinkuña riki lliwpa firmanchikta lliwpa deduchanchikta wawqillaykuna pallaykuna. Y chay problemapas kachkan riki chay RENIEC manachu qayninpa publicarusqa lliw deduchanchikta lliwchata lliwchata todos los datos. Hasta chay constanciachata mañakunki hinaptinpas manam willaykiqa manam chay datoykikunaqa lluqsiqchu mana firmaykikunapas. Utaq pagaptillaykim lluqsiq kunanqa lliwpa qawanantam publicarusqaku riki pero chaymanta riki corregirunku hinaptinqa kunanqa manam chaynachu kachkan. Corregisqachañam kachkan. Entonces chaypiqa facilchari DNI-llanta ñupuykunki aunque sea adivinakuspapas 21 mana lluqsinqachu 22 mana lluqsinqa 23 24 chaynata riki wawqillayku ñupukusqaku hinaspas lliw datunchikkunata chay suwakuna chay dato suwakuqkuna lliw suwakurunku rikaw. Imapaq porque chaypi kachkan firmayki chaypi kachkan huella digitalniki chaypi kachkan nacimientoyki chaypi kachkan lliw simplemente fotoykipas. Sichum pay rikchakuq kanki imprimiykunki ya chay constanciachawan ya imatapas ruwakuwaq falsificawaqpas nispam nichkarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chayñataq hayta imanintaq kay Jeri embajadora México ripuchakuchun ripuchakuchun kay Perumanta. Así que plazo perentorio nisqanta rikaw plazo perentorio ninan hayka punchaw ya. Porque huk lawkunapiqa ninku riki ayna ripuchakunanpaqqa te doy 24 horas, 48 horas, una semana ninkumiki. Pero kaypiqa nichkan plazo perentorio. Entonces chaykunam pasakuchkan kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay mama Boluartita rika ministronkunatawan ña riki denunciachkanku kay inhabilitación nisqan chunka wata inhabilitasqa kanankupaq chaypi kachkan riki kay iskay ministrokuna astawanqa peligropi riki wawqillaykuna pallaykuna. Mi ex ministro César Sandoval y Raúl Pérez paykunata nichkanku rika inhabilitasqa kachun porque paykuna chay concesión nisqanta ruwakuykurqaku pakan pakan seguramente chay concesionta riki hukman quykunku mana runankumanchu hinaptin chaynapi piñakuspa kayta riki ruwachkanku rika. Pero chaytas presentaykun kay congresista Edwin Martínez, así que se viene inhabilitación kay politikukuna wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kayta qhawarunchikña. Chayñata riki municipalidad de Surco chaypi riki kay mama María Acuña kay mama María Acuña riki kay César Acuña plata como canchapa panin. Pay riki parquita riki invadirusqa hinaspa mas waklawchamanta wasinta ruwakuykusqa chayta riki paskachinanpaq notificasqa notificasqa unay wataña chay peleopi karqaku. Chaysi riki kay killapi, kay octubre killapi kay municipalidad de Surco riki chay parque recuperaypi chay parqueta riki proyectota ruwachkan hinaspa chay sumaq parquicha kananpaq riki porque chay parque kayna mana riki sumaq rurasqachu kachkan. Mana riki kay cualquier parque hinachu sino simplemente un área verde chaynalla riki kasqa. Hinaptin chaypi riki kay mama María Acuña miraykachisqa rikaw yaqa hayka metros 5 metrotachusmi miraykachikusqa yaqa cuarto pasay huk cuarto sayta wawqillaykuna pallaykuna hinaptin lliw tupurunku maymanta maymanta kasqa hinaptin wasi chawpimanta kasqa. Hinaptin chayta miki qayninpa ña cortanankuña kachkarqa hinachkaptin harkakururqa maqtachata riki kay congresistaqa riki runankunata riqsisqankunata hayakusparaq policiakunata hayakusparaq chayta sosigachirqa riki pero kaqaya kay qayninpa qayninpa kay 30 de octubre madrugadapi kay alcalde taqmarachisqa wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa cumplichkanchik imaynamá hapikuykunqaqa chay área publicataqa maymi sitionmanta ruwakuchun nada más nispa nin wawqillaykuna panichallaykuna y chayta ruwaykullanku rikaw maqta harkay harkakuchkaptin manas chayllachu llaqtanpi Trujillopipas chaynallataqsa chaypa parquepis siempre paypa loten kan hinaptin chaypipas igual invadieron wawqillaykuna pallaykuna. Entonces acostumbrada ya acostumbradaña kay warmicha rika wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq a ver ña uranchikpas riki ña chayaykaramunña kaypi extorsionadores exigen 200.000 a alcalde de Huarmey mamallay mama. Manam extorsionadormanta kunanqa ni alcaldepas iskapasqañachu. Uyarqanchik extorsionador a músicos, extorsionador a transportistas, extorsionador a mototaxistas, extorsionadores a negocios, bodegas, chaykunata rikaw. Y chaynallataq huk iskay imapas trabajapakuqkunata rikaw. Kunanqa alcaldetañas extorsionaykunku hinaspa niykurun 200.000 ta pagaway nispa rikaw. Alcaldekunaqa suwachakunmi, yachanmi suwachakuyta, chay suwakusqan qullqi kachkan 200.000 chayta pagachun nispa riki extorsionaykun chaysi riki kay alcalde de Huarmey kunanqa llakisqa kachkan. Kay Huarmey riki Ancashman pertenece chay llakisqa kachkan. Porque nichkan rikaw incluso pagaway nispa kuytitapas tuqyarachinku y papeltapas cartatapas dejaykunkuraq. Chaywansi kunan mancharisqa kachkan kay alcalde hinaspa nichkan renunciakusuqña ñuqaqa porque vidaymi valenqa kay alcaldepi tiyasqaychu chay ima chay qullqikunata pagachkasaq. Mejor me renuncio, me voy a mi casita, ya dejo de ser alcalde, nispas nichkan kay alcalde de Huarmey wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay delincuentes manam kunan ni alcaldepas escapasqañachu kay wira huchakunamanta. Kunanña rimachkarqanchik justamente kay Limapi chay extorsionmanta, y kay protestakuna amachananpaqmi esa gobierno kusallaña protestakunapaqqa hasta qullqitapas faciltaram quykaramunku, y kay qullqitachiki destinachkanmanku aunque sea policiaman riki policiata masta contrataspa calleta cuidachinanpaqpas, chaypas allinraq kanman rikaw. Chaypiqa nin justificanmara ari chaqa chay qullqita mastam policiata contrataychunchik chaymiki chay policía cuidawachkanchik. Más extorsión kananta chaqay aunque sea huk iskayllapas minusyachkanmiki nispa ninmanraq kunanqa ama protesta kananpaq hasta presupuestokunatapas tukukunku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynan kay Perú llaqtanchikpiqa kayna pasakun. Chaynaqa ya son ya 9:11 de la noche wawqillaykuna pallaykuna 9:11 de la noche. Kay punchawkunapi yapa hurquykamuchkasunchik aunque ñam wakiq medio de comunicación hurquykaramunña imaynas kachkan avance presupuestal a un mes de terminar el año nichkanku. Ña wakin municipiokuna kachkan pinqaypaq wawqillaykuna panichallaykuna hayka por ciento nichkarqaku asoy pinqaypaq wawqichallaykuna panichallaykuna kachkan municipiokuna hasta 4% de avance presupuestal. Chayqa riki alcaldepa funcionarionkunapa sueldollanchik aw sapa pachakmantas tawa solischallataraq gastaykun. Waranqa kaptinqa haykam chay qullqiqa si sapa pachakmanta tawa solis kaptinqa 40 soles aw waranqamanta 40 soles. Entonces chayna yapasunchik yapasunchik natinqa asllanpi fácil tupachichkani total presupuesto haykaya chaymanta haykachayta gastachaykun chaymi tupachispa nichkan sapa pachak qullqimanta tawa solischallataraq gastaykun alcalde de Paucar del Sarasara, distrito de Marcabamba. Achachallay wawqillaykuna paykuna a un mes de cierre el año. Hayka presupuestoyuq kay kay municipio chaymanta haykachayta gastaron. Chay nichkani sapa pachak waranqamanta haykam 4000 soles, oh, 4000 soles pachak waranqamantaqa. Entonces como 40,000, 100,000 llata riki llapan presupuestonmanta gastaron. Eso es sueldo nomás, pues sueldo nomás, sueldo del alcalde, su dieta de regidores, funcionarios, nada más pues. No hay obras ni proyectos, no hay nada. Chay kunallan taqwichakusunchik riki wakiq municipiokunatapas hina sumaqta allichaykamuspa kay sema huknin según riki tiemponchikpa kasqanmi porque analizaraq chaykunata porque achka achka municipiokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña wakiq hurqumuchkankuña riki aw total desaprobados hay municipios wawqillaykuna 4%, 5%, 10%, achachallaw wawqillaykuna pallaykuna. Chaykamalla riki kunan programallanchik ripuchakuni pasachakuni paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.